ndumiwe navyonze ariko Yvan habereye umengo nawe nyene sinzi kumbarira yuko ngo nabikwe kuri page wawe telefone ibintu bidashoboka man papa wawe niyo yapost ndavuga ati mwana wanje yapfuye Hera bakunzi banyishu media kuri microphone mukona nasibe hands kama tubona bobo vanchi. So guys ndakura mukuzivanye na heri mwaramutse cyangwa bwakeye kwa Islam. Assalamu alaikum. Nawatakia mafungo njema na mwezi mtukufu Ramadhani mwema kwa Kristo amani ya Mungu iwe juu yenu. So guys no musi muri kumwe dada soto kandi mu mbonye bwati kandi vibe nice babaza ni nzuma teka ibintu vy'umuti rero musira ko turi kumwe nande turi kumwe na da Silva rero musi bwati je ubu narusaku zisanda kora ngo ndikoragira umuntu atari umuntu turi kumwe ngo rusaku rumvise ndamwibaritse wenyene uwo muntu twati turi kumwe nibaza baravuga ati ntimutangaye ko mu da Silva nga so Silva turakwakiye mu bwami bwacu chekino ni obligatoire ndakwakire mu bwami bwacu bwa INYISHU media. Yeah, merci. And thank you so much ndabona kutagara ukumbe uyu muntu akurondeye cha kubuce. Yeah, je ni bisanzwe kubera yuko akazi takamenyereye nta bintu byatari babirimo. Yeah. Usase Yvan igituma mudati ko batangaye sinzi post nabonye bakwandika ko lip ya none lip tuba tuzi yuko umuntu bamutse ko lip bapfuye none ko tubona uri muzima bijyano byagenze gute cyangwa ni amitwiko nyene muri Wakala TV. Oya icambere no umuntu icambere cyo nzopfa ni nayo mpamvu burya hari igihe ubona bagukundana abakwana sivyo. Ya gusa benshi mu bantu banje banyegereye nabonye cyo bashoye kuba bakora banyandikira banelefona. Ya gusa wabikoze jewe nubu niducana wakabivanye. Ya gusa kumakuru ufise nka dada soto from INYISHU media numva wabikoze ngo ni Yvan nibyo cyangwa ni gwarusa umubana ya la simala wafote nilikogote. Okay sasa katoleka ibyo ridumadini ko amakuru ufise nka dada soto muri INYISHU media yuko wabikoze ari Yvan nibyo cyangwa ni gwarusa kunyina abantu bavuga bo jewe Yvan nta kintu na kimwe je narinzi kuri we uravyumva kandi kuba atakintu na kimwe je narinzi je nari kumwe n'umugenzi wanje Lionel tivanye ahantu nyene tukora n'uwo muntu wa mbere je mu isanzu mfise je dukunda kugenda rero umutipe bashitse aranshikanye muhira ntashikanye muhira acha arataha atashe je nagiye numva Lionel telefone ati Silva ne urumva kwanza baramutelefone Lionel bamaze kumutelefona baramubaza ati uyu muntu ibintu nivyo urumva yakwe bati kari mugenzi wawe rero ujyanye Lionel acatangazwa no kuntu tuvanye kandi yanshikanye muhira ayumva makuru ubwo nyene umutipe arantelefona telefone sinayumva narinjyanye maze kuntelefona buyumvise ntitavye abantu oblige yo kugirane yo kugaruka muhira ega jini yaciye abinyereka aca binyeretse ca mbona kari kuri page ya Yvan Yvan ca mbona Jesse arantelefone urumva Jesse antelefone niho naciye ngirane niho naciye ndabira ca ndamurondera nde Yvan nta kintu ntashobye kunyitaba uwo mwanya mu bisanzwe adashoboye kunyitaba ndaryama mvuga ati sawa reka tuzosubiramwo ngeze ku kazi bukeye bwaho Yvan mu isanze ntigeze atonda nshobora ko iganiro babimbaza ko ndavuga yuko navyonze ariko Yvan habereye umengo nawe nyene sinzi kumbarira yuko ngo nabikwe kuri page wawe telefone ibintu bidashoboka man papa wawe niyo yapost ndavuga ati mwana wanje yapfuye we nawe wibaze frame hari ibintu bidashoboka nyine hari ibintu bidashoboka possible none wowe waragiye kuri page ya papa urasanga niki wapi na mapage mzee wabatu mzee wapi na papa wawe nyine nta page akoresha hama Yvan muulize ni WhatsApp YouTube kiana na bongoka mabipindi yetu basi. None wewe kuno mwanya da Silva tukoze kwiryo zina muri waka uri nkande ntarinze kubivuga wewe muri waka uri nkande muri waka urwego ufise muri waka n'urwego nyabaki je muri waka ntaco ndi
oya bwa mbere tumenga tuzi yuko uri manager of Wakalayi TV cyangwa byarahetse uko urabona kumenga ntibakubaha abakozi bari hasi yawe uko nta muntu akukuriye uza gukora ibintu nk'ibyo bo urumva je mu bisanzwe ukuntu umeze si kuvuga ngo mba ndumushef amangoce nkoresha ikinigi urumva sinzi kutabura gukoresha ikinigi donc ugashaka kwerekana yuko umengo uri buri kimwe oke ukibagirwa yuko nujye uri kufata yuko waza yuko uyoba atari buri kimwe hari igihe rero nawe yabizoshika ugasanga hari ica kumari je rero ikintu nyamukuru natahuye hanini natahuye yuko ariko ashaka kuduza page yiyo me ayiduza mu buryo atari mva batavuga ati yuko Yvan shaka kuduza page yiwe mu buryo gusa Silva da Silva tugenda ahantu je ndakuze nka manager of Wakalayi TV kubimpakaniye yuko muri wakatacho rico ubu bimeze gute mwarahejeje na Dani byagenze gute duhayo makuru so mvuze ngo ntacyo ndico ni mu ngingo yo kwicisha bugufi sivyo yo kwerekana yuko utari hejuru y'abandi ariko nibyo uri manager of Wakalayi TV je uyu mwanya ariko mva abantu bari hasi yawe batakubaha umviriza urabona umuntu bivana n'uburyo mumenyeranye sivyo jewe ntacyo dupfa nayo kandi jewe ukuntu je nimere jewe no kuntu je nimere muri ibintu bya social media usize kwinjira gusa mu buzima bwanje busanzwe byose ntiri wari ikiba cyangwa ugasanga rega ingorane yawe Silva benshi barakunda no kubivuga yuko wewe ikintu mukunda gupfa n'abantu ninde uhagarariye yuko ngo Yvan ngo ashaka ngo kuduza page wewe n'abahungu benshi cyo kararondera nagafuna banzindire kuko benshi amakuru ndiko ndumva nka dadasutwa wewe ikintu mupfa n'abantu wimereye neza mukunda gupfa abakobwa ni wosanga na Yvan yene mwapfuye abakobwa birashoboka ko uribuka na Starboy ko mwigize gupfa Regina nabibuka Regina nawe nibuka kandi nakeneye sivyo ikintu nyamukuru kuvuga ngo je nawe dupfa abakobwa buri umuntu wese afise amahirwe yiwe sivyo okay je najari hari umuntu yanyagirije ngo sinda yanje muga ndavuga ati wewe ni ufise inda yiwe wewe nawe ratwa wewe ngo ufise inda yiwanje ngo ndamubaza izo ni kiganiro bakoze canke yabikuze mu kiganiro abivuga oya yarantelefone arambarira ibikiniki imani yumva ngo numvise ngo ufise inda ngo ntuze yafise inda yawe rero je nibaza ni kiganiro mwakoze ntazi cha ndamubaza nani kiganiro wumvise canke n'abantu bakubariye arambwira ati ngo jewe umuntu yambariye ati ibintu biraza nabi mimi wapi na nice wahe yavuga wewe nyene mwinyishimire ewe Mungu wangu amaboko yanjye yamanitse je na Silva wapi na wapi je ahubwo ndasaba nyine mugani wa Bobo cyagusa none uwo muntu yabivuze ninde banze umpaye makuru nkadada ninde yabivuze bo n'umusheri wanje umusheri wewe nawe ufite abasheri benshi ba Regina ba AISHA bande AISHA ba AISHA nawe uzi ugenda kwambika n'imete imbere ya kamera ariko mana oya urumva ibihe bindi kandi narabibonye sivyo ikintu nyamukuru cyose uzumenya yuko aba ari umupango wacu kandi ikintu cyose kigenda n'umwanya wacu mu gihe rero ibintu biza n'ibindi bikagenda aho turi hakaza abandi aho abandi bazoba bari bo tubazoba basize hakazoza n'abandi dokuvuga isi nurukwegana igendo kubera yuko uno munsi ndaha kuri etape ngaha ejo nzo ndahavuye ngiye hakubera yuko jya nasize ngaha ari ngaha umva byose nuko je nibaza ko ari uko mu isanzwe kubera yuko ibintu biraza kandi iyo bintu bije hari igihe ikintu kiza kikakwibagiza kijya kindi wahora gusa Silva hari ikintu je ndiko ndaraba umenga urafise urubuga rwawe rwa YouTube gwitwa Da Silva Media none ko atabikoga tuko turabona kata vibe kataki kugati na Wakalayi TV gushira muri komite aba musapotiane ni community agushe muri community bimeze gute Da Silva Media je nabonye na groupe wa créer urashiramwo no kuvuga ntuvuga abantu muguba mu bidoga ibintu nk'ibyo mani duhumuce kuri Da Silva Media kuri YouTube yawe bo urabona hari ikintu bitwa gutegura projet mu gihe utaragera aho wegeranye
sivyo ijya televiziyo yanje nje naje gukora muri wakandayifise narabibonye kuva kera ariko umuntu umenga ntiva okay igituma rero mvuga ati ntiva hire sina material nta vyuma mfise icambere ikigira kabiri support kubera yuko jewe nimba atavyuma mfise ahubwo rero iri no kwisoko mu bisanzwe uyu mwanya ngo mbigurishe je ndose umuntu amuto note no yijya nyene bisaba subscribe bangahe basi ndakugire sa enka ribakeya ushaka ngahe uya mvuze ushaka ngahe ubonye no mvuze nabi ahubwo uwo muntu nimba hari aragusanga emba yawo nimba nubwo uno uvuga ati nshaka 10,000 nayo nanje no yagu none Silva gusuvuga ati ngo nta material mfise ngo nta support mfise na Starboy ari Starboy afise TV yiwe nta kamera afise agiye gukora ikigano atwara memoire agasaba umuntu ari umugenzi akayishiramwo hamba agakora ikigano nta kazi ukunda agakora ikigano hamba akagenda copy wiwe agaposting kandi nta musada posta ariko je uvuze ngo nakazi nkunda akakazi genda kimazemo nta kintu kimwombesha ni Silva muri waka nta material bafise wo mubwira Silva nani akesa guhe kamera kayikwiba akankwereke Jeff's TV nyinshi sivyo ziwawe ariyo nindi kina amafilme ngenda ikwereke ingorane ni cyakintu ko turavuga ati ko ntukunda akazi jewe uroni rita comedian iri ku bantu bangana mengaridesa ni 2000 ndakwereka ama views je nkubita none kwanza ziri monetize ndabikwereka iri monetize none kugumukena kandi urumva winjiza amadolari ana views mwe murazinjiza none si none kuvuga ngo ubuze support ivyo nawe bushutinga niki mbo umviriza kwera yuko ndagerageza nk'isacrifice kubera yuko jaga akazi ke wanje mu bisanzwe nize gushira ibintu by'wanje private urabibona kubera yuko burya uno munsi uvuga ijambo umuntu yaja kuribwira uwundi muntu akongera kibindi uwundi akongera kibindi batamubariye ugaca usanga ni ibintu bigiye kwambika urugo bo mu bisanzwe rero mu majambo make je simba nkunda kuba nshira ibintu by'wanje bikorwa byanje ingorane ufise ingwara urayirata none utabivuze abantu bagukunda bazogushigikira gute rega n'ivya bidone nta material ufise nta makamera ufise nta microphone bazogushigikira ko tavyo baje je nugo nokoresha telefone nkirongera gusa microphone aga kamera nugo koba gatoyo nyene gashutinga gusa none numva yuko wari umaze kubinyegeza umva afise nk'amacano arenga kurane byose material ntafise ariko ntabivuga imbere ya kamera bakunzi babe ba Silva bagushigikire kujya ba Regina numva bagushigikire ikibazo kimwe urashobora kuvugira umuntu ukamengo uri kuramuhanuza ariko akaba ari afatira mu kubona intege zawe nkeye uravyumva ni nayo mpamvu jewe ntaba nkunda kuvuga ibintu byanje kubera yuko benshi muri bo nabibwiye canke se ndabibwira ahubwo hakunsapotinga abanci intege cyabujya nivyo kuko nakubwiye ati uganyire uhiruka bumenye ibanga gusa nta wankwana bose kandi nta ukundwa na bose kuko mwaka kazi hari abantu bakunda kazi ahubwo ati je Silva ndeme kamera ya Emily ugatangara mbegira ziraba kamera ya Emily oiro abakunzi ba da Silva ni mugurire kamera Silva rakenya ariko na Starboy gituma ndamwemera Starboy nta kamera afise nta musi nta dufise ariko ntarabonye nta musi adaposting kuko twahuriye kwa koresha umwanya mbona akuyeho kati memoire avuga ati ndagiye ata kamera nziza kubera yuko umuntu wese nimba uwo muntu uvuze ari ukabigenza nanje mfise uburyo shora kubigenza kugira basije ijya kamera ndayironke bivanye mu maboko y'abafana canke se abantu bakurina na Da Silva Media abantu mukwende kuri Da Silva Media mukore subscribe kugira tubandanye basi muna supporting tuje kuri Rita Comedian twikorere subscribe hari abana bafise impano abo bana je wanashaka umuntu yo bamfashiriza yo bamfashije cyane gusumba hako je yo ha kamera je we kwanza we na Regina byahereye he man kuri kurambye ngo Regina ntawo zini kuri kamera private ya hehe ndayamene bigira nice ses man je urigero ubona mpisi ikintu cyo wanje ahubwo mpiyo nkuru nimba hari ico biziko hewe nice
Nice ubu nibwo basosa ndabazaniye bindi mu vyitegeso na busuda burenze ubu novuga uko hari ibintu ramaze kuvuga ati nkaza bivuga imbere kamera bizomera amatama bisaba yuko nze ndabanda ko ndavyitondeye nabi propose ni da SILVA turi kumwe imbere za kamera zacu tuko twamubaza ibintu by'amawe kuko twabonye post yari yabaye babamanika ko ngo ni lip ngo yapfuye ariko twadutangarijwe ari muzima bakubwira ati none nko gucira ubanza umuntu hapfe ntuzi Imana yamwandikiye isahi niyi n'umuntu Yvan isubireko sikurya bubaka izina kubaka izina biragoye turabizi ariko sikurya baduza n'amapage Yvan reka iyo ngeso aha turi muri industry zurubaha ugukuriye ubonye umari inzego yawe mwubahe muhicubahiro basi ciwiwe ndabakunda cyane se bobo izimize kamera ndumiwe